Britnú copper, smelting copper. Dús thosa daoine ag gúsáid copper le huirlisí agus áram a dhéanamh. Fuair siad coppers na cardracha, las siad tine timpeall ortha. Nuair a bhí siad dearagta, cha siad isce fuair ortha. Scoilte sin na cardracha. Lean siad ortha brisean na cardracha go dtí go bhfuair siad an copper. Nuair a bháile siad an an copper, thug siad chuig gawa é. Rinne an gawa áram agus uirlisí as an copper. Dúsáid an gawa múnlaí chun iad a dhéanamh. Rinne siad seoda as copper chomá. Cré-Umha, tar éis písa thosa siad a másca copper agus tán le chéile. Cré-Umha, bronze an tanam a bhír metal nua seo. Bhí na huirlisí agus áram a rinne siad as Cré-Umha a bhád níos láidir ná aon rud eile a bhí a úsáid acu. Ór, rinne siad seoda áile as ór chomá. Seo samplaí de na seoda a rinne siad.